Ileumèe peureulèe kifayah nyang na lam dayah nyan berkaitan ngon ileumèe agama. Lagèe ileumèe tafsir, ileumèe hadis, ileumèe nahwu, macam-macam ileumèe nyang na lam dayah. Nyan kon ileumèe fardhu ain nyan. Arti jih, hana wajéb tiep ureueng beuteupeue dayah. Teutapi nyoe ileumèe fardhu ain lagèe tauhid, fikah dalam standar batas fardhu ain, tasawuf, nyan meudosa hantom nyoe han tateupeue dan han glah sampai trok uroe akhirat. Meunyoe tauhid hana glah, ileumèe fardhu ain, nyan tanda gohlom sah iman. Meunyoe ka sah iman, nyan tanda ka glah ileumèe fardhu ain. Meunan cit fardhu ain lam ileumèe fikah. Peue mantong nyang wajéb tapeubuet, beuna ileumèe teuntang nyan. Lagèe tanyoe sumbayang. Nyan ileumèe nyang untuk sah salat, nyan beuhabéh teupeu. Meunyoe hana ileumèe nyan dosa, hana sumbayang saboh dosa teuk. Hana ileumèe nyang fardhu ain teuntang sumbayang, nyan saboh dosa. Hana sumbayang, nyan dosa nyang laén. Dan contoh meunyoe fardhu ain nyang berkaitan ngon sumbayang. Pertama, berkaitan ngon syarat sumbayang. Nyang keudua, berkaitan ngon rukun sumbayang. Contoh jih, salah satu syarat sumbayang, beusuci badan, beusuci pakaian, beusuci teumpat sumbayang. Meunyoe hana suci, han sah sumbayang, maka beuna ileumèe meusuci. Ileumèe cara peusuci badan, cara peusuci pakaian. Nyan maka beuna ileumèe taharah. Maka wajéb tu'oh ileumèe cara meusuci nyan. Jih itamong lam peureulèe ain. Keupeue taseumbahyang meunyoe kupiah atawa lukôm meunajih? Nyan han sah. Pakon meunajih? Ha, hai meunajih karena keunong najih. Man pakon hai tem suci, han tatu'oh peusuci. Ha. Lagèe na ija keunong ié. Keunong ié aneuk miet, tacok, taculop, tapeusapat, laju keunan lam ember mandum-mandum. Keuneuk lheueh buet nyang hana meunajih, lheueh meunajih. Óh lheueh nyan hana meu-oh cara peusuci, ka meunajih pakaian. Na eungkôt, tabloe eungkôt, tapuwoe u rumoh. Na darah, na ék jih, hana tatu'oh cara peusuci. Nyoe kon teukeudar peugét. Setiap suci bersih, setiap bersih belum tentu suci. Nyoe meusuci jih. Ka meunajih eungkôt, watèe meunajih eungkôt tapeuduek lam beulangöng, ka meunajih beulangöng. Tacok kuah-kuah nyang meunajih nyan taboh lam cipéng, ka meunajih cipéng. Tamat ngon jaroe, ka meunajih jaroe. Tacok jaroe, tasampôh bak ija, ka meunajih ija. Meubau-bau meusaboh nyan. Na curuban, ka meunajih curuban. Na tamat lukôm, ka meunajih lukôm. Pakon geujeuet meunajih? Hana tu'oh cara meusuci. Dudoe tajak seumayang ngon badan meunajih. Ka han sah seumayang, atau pakaian meunajih, atau musala pih meunajih, maka wajéb beuna iéleumé. Meunan cit puasa dan sebagainya. Teuntang sah dan batal, teuntang wajéb dan haram, teuntang halal, teuntang haram, nyan wajéb teupeue. Nyan hana meucéh bak ibadat. Meunan cit bak lam rumoh tangga. Watée ka mulai meukawen, ka meukeuluwarga, nyan hinan ka na huköm-huköm dan keuwajéban nyang laén. Nah, nyan ka wajéb beuna iéleumé rumoh tangga. Phon watée meunikah, beutateupeue nikah nyan sah atawa hana sah. Óh lheueh nyan, meunyoe jameun ureuëng agam, gobnyan hana wajéb meutu'oh iéleumé teuntang haid, nifas, wiladah. Watée ka geumeukawen, nyan beuka geuteupeue. Walaupun nyan urosan ureuëng inong, geuteupeue huköm-huköm jih, huköm li'an, zihar, talak. Bék ka geuteumaleuek teuk, hana geuteupeue, peurumoh ka lheueh geutaleuek, tanggong geutan. Maka peureulée iéleumé. Tapi iéleumé meukawen nyan, peunikahan rumoh tangga, hana wajéb keu ureuëng nyang gohlom meurumoh tangga. Saban lagée hana wajéb meurunoe jak u haji, iéleumé manasik haji bagi ureuëng nyang hana jak u haji. Hana sanggob geujak. Meunan-meunan lah gambaran jih. Ka geumeukat. Nyan ka wajéb mita iéleumé haleue-haleue meukat. Sah batal. Supaya bék beureudosa watée meukat. Keupeue asai nyan mandum iéleumé nyang geuwarisi lé Rasulullah nyang na bak para ulama nyan keupeue? Untuk geutanyoe manusia, supaya donya nyoe bék jeuet keu neuraka di akhirat. Teutapi donya nyoe beutareumpok syurga di akhirat. Likulli syai'in tariqun wa tariqul jannah ilmun. Semua ada jalan, jalan ke syurga ilmu. Pajan phon mulai akhirat nyan? Phon mulai akhirat. Phon mulai akhirat nyan keuh maté. Nyan ka mulai phon tamong u alam akhirat. Nyan watée nyan ka peureulée iéleumé, watée nyan ka peureulée amal. Watée nyan ka peureulée bék lé meudosa. Beuamphon ubé na dosa. Meunyoe hana iéleumé, maka udeb lam donya nyoe beubahaya bagi akhirat. Maka lam saboh hadis Nabi neupeugah, "Dunyaka la tadurru akhirataka." Duniamu jangan sampai jadi malapetaka bagi akhiratmu. Tanyoe udeb lam donya nyoe butuh makan, butuh minum, peureulée keunyamanan, peureulée fasilitas, seuhingga geutanyoe payah tamita raseuki kareuna peureulée keu raseuki. Tapi, bék sampai raseuki nyan meunjadi neuraka di akhirat. Maka butuh ileumèe di dalam menjalani kehidupan donya nyoe. Le that persoalan-persoalan nyang tahadapi udép lam donya nyoe. Saat tanyoe udép lam donya tahadapi, meunyoe hana ileumèe, menjadi malapetaka bagi akhirat. Nyoe ileumèe nyoe nyang peuseulamat akhirat, nyoe kheueh ileumèe nyoe nyang neuwarisi lé Rasulullah lewat para ulama. Ulama geuteurimong warisan Rasulullah, geubagi-bagi keu umat. Jadi, teumpat beuet nyan adalah teumpat bagi warisan. Ha, warisan peue? Warisan dari Rasulullah. Soe gèt warisan harta, warisan Rasulullah? Soe gèt? Soe peunteng warisan Rasulullah, warisan harta? Hah? Soe galak teuh warisan Rasulullah ngon warisan harta? Galak warisan harta. Ha. Inoe musoh meunoe. Beuet di ileumèe nyoe kon bagi warisan Rasulullah kan? Bagi-bagi kan? Soe ramè ureueng jak até bagi warisan Rasulullah, bagi péng. Soe ramè? Meunyoe peuet leupah bèrèh. Ya kan? Padahai soe leubeh peunteng warisan Rasulullah. Peunteng warisan Rasulullah. Karena watèe maté, itulah saat yang tidak lagi ada arti uang, hana arti harta. Yang berarti hanya ilmu dan amal. Ilmu yang diikuti oleh amal. Nyan nyang paleng berarti dan hana laén nyang berarti. Pajan peureulèe ata nyan? Watèe maté. Sehingga mandum ureueng nyang ka maté lakèe udép lom untuk jak beuramal. Jak mita ileumèe jak beuramal watèe ka maté. Pakon? Ka deuh hana yum harta, hana arti rumoh, hana arti pakaian, sapeue hana arti. Nyang cukup meuyum dan sangat berharga adalah ilmu dan amal. Sikrek takheun la ilaha illallah neuteurimong lé Allah, maka balasan jih leubeh gèt dari donya dan asoe donya. Nilai taucapkan zikir. Leupah geuyue barô ingat, padahai lôn jameun meudi bèk lôn piôh-piôh lôn beuzikir. Na watèe. Tapi ka lôn boh-boh keudroe, ka lôn tapeugah peue lé. Hana mupeue pih ka lôn taseumiké. Harôh tabeuzikir. Pajan meunyesalnya? Watèe ka maté. Uroe nyoe han deuh ata nyan. Seandai jih ureueng ka lheueh maté geupeuudép lom, nyan leupah seumangat jak mita ileumèe, leupah seumangat untuk beuramal. Apapun geukorbankan untuk ata nyan. Meunyoe ka lheueh maté, meunyoe ka lheueh maté sigoe. Atau nyang naseuhat droe ureueng ka lheueh maté, nyan insya Allah sang sadar. Nyoe lôn sapat-sapat gohlom maté sidroe. Nyang naseuhat gohlom maté, nyang deungoe gohlom maté. Maka hék dan peugah haba. Seandai jih dutem udép sigoe-goe, peuduek keunoe ateueh kursi nyoe ka lheueh meuninggai. Yue naseuhat tanyoe mandum. Ha, nyan insya Allah sadar tu. Maka udép lam donya nyoe peureulée saboh keusadaran. Peureulée iéleumé nyang geuwarisi lé Rasulullah supaya beutôi-beutôi geutanyoe tareumpok syeuruga, bék tareumpok nuraka. Nyang keuh nyang peurunoe Nabi. Ureuëng pakon tamong lam nuraka kareuna salah udép nyoe donya. Pakon tamong lam syeuruga kareuna beutôi udép inoe donya. Pat geumita syeuruga, inoe donya mita syeuruga, keu akhirat. Hanjeuet tapeugah lé geutanyoe nyoe watée maté taeu deh. Keudeh taeu kiban tem kaleueng tageulon. Bék meunan cara. Ureuëng tamong lam syeuruga nyan pih meudaleh ideh donya. Ideh donya geurumpok syeuruga. Ureuëng di akhirat nyang geurumpok nuraka, pat geurumpok? Inoe donya. Maka uroe nyoe, tanyoe taperingati uroe lahé Nabi. Ha, tapeugét acara nyang lagée nyoe, supaya beutôi-beutôi dunia nyang taudép nyoe bék meunyeusal di akhirat. Nyoe lampu tateulala, hana dak ureuëng pih. Teulala lampu. Ci peumaté leudôm. Ka. Tapi tanyoe beuteupeue. Tanyoe han ék tabeuramal, han ék tamita iéleumé, meunyoe han tatu'oh cara hadapi cobaan-cobaan dunia. Nanti takeula ureuëng. Tun, payah na kupiah péng. Dah. Maka bak malam nyoe, lôn ingin sampaikan, na peuet boh hal nyang teupeunténg di dalam tajalani keuhidupan dunia nyoe, supaya tanyoe seulamat di dunia, seulamat di akhirat. Nyang penting bék seulala. Atau pinah nyang mantong duek keu lom. Duek keunong lam mata lampu. Tapi nah nyoe peuduek keu lom. Bék langsong di lam mata. Kursi. Nah, ka beres. Jadi malam nyoe ingin teungeut sampaikan na peuet boh hal nyang hanjeuet han geutanyoe tateupeue beuna iéleumé dan beutatu'oh supaya beutôi-beutôi taudeb lam donya nyoe hanjeuet keu malapetaka bagi akhirat. Peuet boh hal nyang paleng peunteng, meuhan tanyoe akan digoda lé donya, akan reuloh taudeb lam donya nyoe. Peue-peue ata nyan? Peurtama, tanyoe beutateupeue bahwa udeb lam donya nyoe tanyoe butuh keukuatan untuk ék tabeuramal untuk akhirat. Lheueh nyan butuh keunyamanan, hati nyang nyaman, hati nyang damai. Maka Imam Al-Ghazali bahas di dalam kitab peuet boh hal nyang teupeunténg sibagai modal udeb lam donya nyoe nyang hanjeuet han. Peurtama, yaitu sabar. Karena udeb lam donya nyoe le that cobaan, le that beuban, le that masalah. Meunyoe geutanyoe hana keusabaran, han sanggob tameuagama lam keuhidupan nyoe. Keusabaran yaitu daya tahan beuban, keumampuan tanyoe theun beuban peurasaan. Di saat tajalani keuhidupan nyoe seusuai deungon rumusan-rumusan syariat dan aturan-aturan agama. Meunyoe hana saba, han trok u syeuruga. Meuseu geupeuwajéb seumbahyang watée suboh, teungeut-teungeut that. Cukup brat bak tabeudôh tajak seumayang. Tapi deumi talaksanakan ibadat, brat nyan theun. Nyan barô na ceurita ék peubuet keubaikan. Saba. Kadang watée takalon bak tamita hareuta, nyoe ngon cara nyang hareuem bagaih kaya, beurhasil ngon cara nyang hareuem. Tapi meunyoe kon ngon cara nyang hareuem, ka kheueh gasien, han tem kaya. Meunyoe hana saba, pasti akan tabloe lam hareuem. Hai tatheun godaan, brat. Barô seulamat saba. Hana laba bék ikideh karena hareuem. Jadi makna sabar, keumampuan tahan beuban untuk seulalu teutap tajaga aturan-aturan agama. Hana peue taneuk meuagama meunyoe hana saba. Reuncana-reuncana peubuet gét, reuncana peujiôh dari dosa, nyan tinggai reuncana meunyoe hana saba. Reuncana tinggai. Karena untuk meurumpok syurga, nyan harus deungon tahan brat keusabaran. Nyoe tanyong bak droe. Na yö keu neuraka? Yö. Na galak u syeuruga? Galak. Galak biet-biet, galak pura-pura. Yö biet-biet, peue yö pura-pura. Ha, meunyoe biet-biet galak, ku gét deh, akai teuleupah gét. Meunyoe biet-biet yö keu neuraka, nyan leupah gét akai. Ék tasaba. Tanyoe barô ék tasaba. Apabila na dua peue, brat yö, brat galak, nyan ék tasaba. Tajak u blang, na hék teuh. Lam luhop, peue kon lam luhop blang? Lam luhop. Lam uroe tarek, peue yue rumoh? Lam uroe tarek. Pakon ék tasaba inan? Pakon? Peurtama, hawa keu kaya, dudoe yö keu deuk. Nyo kan? Nyo kan? Bah hana peue tapajoh na. Bah hana sapeue na teuh. Maka ék tatheun, ya. Meunyoe siuroe tajak u blang, tagantoe ngon jak u blang nyan ibadat, ék? Ék. Ha, ék. Ha, ék. Pakon ha ék? Hana peue nyang tagalak, dan hana nyang tayö. Nuraka nyan ceurita kai lam ulèe nyan. Syeuruga nyan ateueh rueng até duek. Kareuna trép that deuh. Sehingga ita taba. Maka peureulèe beuleu ureueng bi ileumèe tajak bak tausiah, tajak bak ureueng naseuhat, supaya mangat itimoh galak keu ata nyang meuseuti jih tagalak. Beuitimoh yö ata nyang meuseuti jih tateumakot. Meuhan han ék tapeurbaiki droe teuh. Seandai jih ureueng beuseumangat di ibadat lagèe beuseumangat mita raseuki, meusaboh lam syeuruga, seulamat dari neuraka. Andai maté item meunan, mulai tabeudôh éh sampoe taéh, peue buet teuh? Leueng urosan ka ngon peuet, ngon bueng, nyo kan? Meunyoe beuet hana jeuet trép-trép. Pi nyoe boh watèe, jeuet trép-trép. Ha, meunyoe meuratéb, nyoe le-le nyang hai. Meunyoe mupat, meusambong-sambong. Sambong-sambong mangat dalam tuleueng teuh. Maka geupeugah, seandai jih manusia nyoe, yö keu neuraka lagèe yö keu gasien, seulamat dari neuraka. Galak keu syeuruga beulagèe galak keu hareuta keu kaya, maka tamong syeuruga. Sabab meunyoe han tem galak, han ék tasaba. Meunyoe hana yö, nyan han ék saba. Na ureueng seu-ie, tayue plueng, item plueng. Seu-ie geuh, leumah geuh. Neuplueng siat. Neuplueng siat sikilometer. Item plueng. Pati hai. Yue randai roh. Nyoe neutingkuh, meunyoe neuyue plueng hai. Nyan nyoe gohlom yö. Ci teubiet bui picroe. Ya kan? Hana seu-ie-seu-ie, hana meutatô pih seu-ie. Ya kan? Pakan? Ya. Sehat laju. Brat ya. Meunan cit brat galak. Maka, tanyoe beuna keuinsafan, beuinsaf, beusadar, bak saboh saát maté. Peutama tatanyong bak droe maté-maté, nyoe meunyoe maté nyoe ka siap? Meuseu lam minét nyoe maté ka siap? Malam nyoe jak di Keulimong. Contoh nyang na lampôh seumeuji, nyang luwa lampôh seumeuji, nyang ubé na, nyang na inoe woe-woe akhirat nyoe. Hana woe lé rumoh. Tanyong lé malaikat maut. Ka siap? Ban jaweueb. Hah? Soe nyang ka siap inoe? Ci tunyok jaroe. Pura-pura nyoe malaikat maut nyoe. Soe nyang ka siap? Ci tunyok jaroe. Lôn malaikat maut ka siap, dosa ka lôn tobat nasuha, ibadat pih ka cukup jai ka lôn keubah, untuk lôn puwoe u akhirat. Lôn ka siap, ya Allah, hana lôn woe lé rumoh malam nyoe. Ci tunyok jaroe, na meusidroe lam kawan? Hana. Pasti dijaweueb peugah, gohlom siap. Ya kan? Nyoe ci kira-kira ju. Hana siap. Buet aja tanyong. Peugah hai malaikat maut. Nyoe teubi watèe. Dek na trép siap. Teubi watèe siuroe, siap? Siuroe. Nyoe uroe malam Sabtu, malam Minggu tawoe u akhirat. Siap? Ha. Le peureulèe watèe siap. Le. Nyoe sibuleuen, beureh. Hai bina dosa manusia ka lakèe meu'ah mandum, utang-utang ka peuglah mandum kan. Nyang takot-takot manusia ka peubeureh mandum sibuleuen untuk tajak lôb lam kubu keudéh. Siap sibuleuen. Ha. Paki tu. Paki mai. Manjeng nama. Puji je alhai ku piki. Oh, tu menyesal ni. Baru deuh watèe lagèe nyan kan. Kôb le teuboh watèe beureukan ka taboh-boh. Han untuk lakukan persiapan. Hana talakukan. Peue alasan? Beu teuh. Ha, nyan pun. Hai, teububu. Macam-macam alasan. Oleh nyan na nyang paleng paih cara hidayah lé syaitan bubé roh. Paleng paih hidayah dan rab mandum ureueng teupeungaruh. Nyan mita ileumèe peubuet ibadat beutôi. Sipayah tapeubuet. Cuman pajan. Pajan tapeubuet. Bèk inoe aju. Lheueh-lheueh nyoe. Ha, lheueh-lheueh nyoe tamita watèe peue nyang leubeh paih. Watèe hana sibuk teuh. Sibuk macam-macam. Na sibuk teungoh pula padi, teungoh seumula. Lheueh-lheueh seumula nyoe nyan tamita. Nyan insya Allah hana keujadian. Hana. Sabab meunyoe watèe ka lheueh seumula, ipeuleumah lom lé syaitan, hampa lheueh keumeukoh. Nyan barô jeuet tapeurihai. Laén nyoe, nyoe lheueh seumula, ka payah tamumpôi. Han bèk hampa lheueh keumeukoh jih. Nyan ka lheueh, ka hana jadi lom. Watèe lheueh keumeukoh, ui keu lom. Nyoe ka jak u blang lom. Ka hana jadi lom. Sehingga le that ureueng ka jameun ka na niet untuk peubuet keubaikan. Kok rayeuk-rayeuk niet ka jameun. Muploh thon hana jadi. Peue sabab? Menunda. Itu cara syaitan yang paling ampuh untuk ipeugagal manusia. Sampai pajan ipeugagal lagée nyan, meunyoe gohlom maté, hai piôh-piôh. Pajan barô éh, nyan inan butuh keutangguhan, keusabaran, tahan brat. Meu-ueh-meu-ueh keudeh ibadat lagée thot, mublang-mublang keudeh beuramal lagée thot. Hék-hék keudeh, nyan barô teujadi. Bék gadoh tapeupaih-peupaih. Lakukan terus apa yang bisa. Jangan tunggu yang lebih sempurna. Dudoe hana, ya. Nyoe malam nyoe taduek inoe. Nyoe tapeugah gét-gét. Teuka buet meunan cit geupeugah gét-gét. Fadilah nyoe, fadilah jih. Hai tadi dia mantap. Dudoe ada jadi tabubuet. Pakon? Tapreh watée nyang leubeh paih nyoe teungoh sibok hampai. Dari jameun kon keu hampai. Roh mantong muda, ka tapeugah peue alasan peue laén, nyoe hampai. Mantong dara, mantong muda, tapeugah hampai, peugah hampai. Hampai daripada nyoe, lheueh tapeubuet ibadat, dudoe ka tapeubuet dosa lom. Lheueh tameukawen-kawen keudeh nyan, baru paih daripada ka aman, tanyoe hana lé meunaum watée. Nah, nyan ibadat keudroe teuh, ka glah masalah. Nyan lé meukawen hana teuga ibadat ju. Alasan bulan madu lah, alasan nyoe, alasan jih. Nyoe hampai lheueh-lheueh nyoe. Ya, lheueh-lheueh, lheueh-lheueh nyoe ka na sinyak. Jadi ka na sinyak, beurap lé lom hampai. Neuk mi toh éh, tasagoe toh ié, meunajih dum. Nyoe mantong ubeuet sinyak, hampai taibadat. Bah sinyak-sinyak lé bacut. Gohlom rayeuk nyan ka sinyak laén lom. Pajan teumé rayeuk. Hai, abu mantong sehat, mak mantong sehat. Tapi-tapi na. Lheueh na nyan dudoe ka habéh na sinyak nyan. Ka tapreh rayeuk jih. Dudoe ka alasan peue laén lom. Nyoe pane na, aneuk miet lam peundidikan, tapeubeureh jih lé, beureh sikula-sikula jih lé, nyang baru taibadat. Aduh, tapeubuet kebaikan. Nyan nyoe gohlom maté tawai kon. Ka peugah alasan peuglah peundidikan aneuk miet, tapeuglah droe lam miet, ilée ngon aneuk miet ilée. Dudoe teuntée ka deuh, ka payah peukawen, di dara ka na soe lakée, piagam ka jak lakée lam barô. Lheueh-lheueh tapeukawen jih-jih lé. Nyan barô taibadat. Jeuet panyang umu, ka peukawen jih-jih. Lheueh peukawen, ka na cucoe. Tapike nyang ka glah aneuk ka abéh tapeukawen mandum. Watée ka na cucoe, nyan jih pih jok bak nèk. Sena aneuk jok lé bak nèk, sena aneuk jok bak nèk. Nèk pih galak keuh. Alah lom ngon cucoe lom. Ulôn aneuk lakoe jak keureuja, ma jak keureuja. Ka keuh jok bak nèk, nyan maneuk-maneuk mantong cok nèk. Uroe cucoe. Ilôn jak keureuja. Pajan lom, pajan tarencana jameun pajan. Hana teujadi kan? Maka kalonlah generasi sahabat nyang neuikut, nyang neujih lé Rasulullah, nyang neubimbing lé Rasulullah. Apapun status mereka, tapi hebat-hebat mereka. Ndak ada alasan menjadi orang saleh, menjadi orang baik, menjadi pejuang Islam. Nyang le harta hana laloe ngon harta le. Nyang gasien hana jeuet keu halangan ngon gasien. Sama-sama mereka menjadi orang yang berjuang untuk dirinya dan berjuang untuk agama. Ndak ada alasan. Abu Hurairah le sahabat laén gasien, tetapi selalu berada di medan pertempuran. Selalu berada di majlis Rasulullah. Pat na Rasulullah geumita ileumèe na geuh nyan. Ahlu Sufah. Gasien hana peue pajoh. Hana peue pajoh makanan pokok, hana makanan pokok. Meunyoe geutanyoe hana bu toe, bu untuk seusuap, nyan hana, nyan Ahlu Sufah. Sehingga hana teunaga, han ék geumeulangkah ateueh bumoe. Tapi, selalu di bak rumoh gaki limong Rasulullah, bak teras rumoh Rasulullah. Keupeue? Meunyoe na Quran, gobnyan tukang hafai ureuëng nyan. Na hadis, ureuëng nyan tukang seulamatkan, karena hana mesin cetak jameun. Bék gadôh Al-Quran. Bék gadôh ileumèe nyang jiteubiet lewat lidah Rasulullah. La yastati'una darban fil ard. Hana sanggob geumeulangkah ateueh bumoe, peugah lé Allah. Yahsabuhumul jahilun aghniya, disangka lé ureuëng-ureuëng hana muphom ureuëng nyang kaya. Hana payah mita rezeki, tinggai pajoh-pajoh sagai, sehingga mungkin geuduek bak teras Rasulullah. Hana alasan. Mereka tetap jadi penghuni syurga dalam segala kondisi dan situasi. Hana alasan. Nyoe meunan jih. Meunyoe tamita-mita alasan tapi-tapi han janggot. Maka butuh daya tahan. Brat-brat peubuet, brat-brat peubuet. Tapi dudoe baru deuh nikmat. Meunyoe ék talakukan lagée nyan, beutôi-beutôi ikhlas karena Allah, pasti lihat apa yang terjadi. Meunyoe talôn peugah nyoe, meusti lôn biet-biet lôn hana lé meulasan jak ulang, jak ulang laju, peubuet gét, peubuet gét laju, hana alasan nyoe, hana alasan jih. Ha. Teutap jagalah lagée geuyue lé Allah. Pasti roh takheun, "Kenapa tidak dari dulu seperti ini?" Pakon han jameun kon meunoe? Kok mangat lagoe udeb meunoe? Kok indah lagoe meunyoe lagée nyoe? Hana alasan nyoe, alasan jih. Indahnya setelah dinikmati, setelah dilakukan. Bak tapike kon brat teuh. Tapi watée tapeubuet nikmat, bahagia. Hana masalah sapeue. Segala kepahitan hidup akan ringan. Segala beban akan ringan. Pakon? Apabila geutanyoe tameuagama, tujuan udeb tanyoe akhirat. Meunyoe tujuan mita ridha Allah, tujuan kubu nyan beujeuet keu kubon syurga, nyan hanya nyang tagalak, nyan sebagai orientasi. Sepahit apapun hidup di dunia akan manis. Seberat apapun akan ringan, gampang, semuanya na solusi. Allah punya cara. Selalu di dalam lindungan dan bimbingan Allah untuk hamba-hamba Allah yang beutôi ikuti peue nyang neuyue lé Rasulullah. Maka butuh kesabaran. Nyang keudua, tanyoe udeb lam donya nyoe butuh ridha qada qadar. Meuhan galau. Cuman malam nyoe han mungken tapeubeuet abéh. Tanyoe wajéb beuna ileumèe, ileumèe ridha qada qadar. Beurontak di ateueh qadar Allah. Beurontak di ateueh takdir Allah, itu dosa besar. Malah meunyoe salah-salah, itu biet u luwa garéh. Bagaimana memiliki hati yang ridha dengan semua keputusan Allah ateueh diri tanyoe? Nyan tanyoe ureueng inong jeuet keu ureueng inong, keuputusan soe? Urusan droe. Droe jeuet keu inong nyan, peue reuncana droe? Pane na teuthèe-thèe ka ureueng inong teuh kan? Ureueng agam teuthèe-thèe droe ureueng agam. Jeuet keu ureueng tanyoe, nyoe reuncana droe. Lahé sebagai aneuk manusia atas reuncana Droe atau kon? Kon. Óh lheueh nyan macam model ladôm geubi warna itam. Keuputusan soe itam nyan? Hah? Allah sih. Itanyoe teurimong keuputusan Allah. Lam udép nyoe, peue mantong nyang teujadi itu keuputusan Allah. Na susah, na seunang, na mangat, na sakét, mandum keuputusan Allah. Ureuëng beriman siap deungon semua keuputusan Allah. Ridha qada qadar. Nyoe tanyoe ukeue mandum, hana tateupeue peue teujadi ateueh droe. Hai taseutèl keudroe teuh udép nyoe. Bèk tapike tanyoe beulagèe heuet droe teuh, lagèe heuet Allah nyang teujadi. Mandum Allah atur. Tanyoe ci eu watèe tapajoh makanan. Nyang neubi hak, walaupun nyan takdir Allah. Urusan tanyoe bak pajoh makanan éh na. Éh rukung, ya. Meusti bak tamagun phon. Tamagun. Ha, nyan hinan. Soe buet magun? Hai droe teuh. Boh lam pingan, pajoh, culok, laba. Geut, muet. Lheueh tamuet na urusan nyoe lam. Nah. Nyang jeuet keu darah, nyang jeuet keu ék, nyang jeuet keu ié. Nyoe urusan droe teuh. Nah. Pajan tatoh ék, pajan tatoh ié, nyoe tapeugah jadual keudroe teuh. Nah. Peugah ju jadual, poh sekian lôn toh ék, poh sekian toh ié. Skedul. Ha. Hana. Oleh nyan lam tuboh jantong nyang udép nyan nyoe taikol keudroe teuh. Nyoe. Nafah nyang tatarek nyan nyoe buet droe teuh. Tarek peuteubiet, tarek peuteubiet, tarek peuteubiet, nyoe buet droe teuh. Hai nyoe kutarek, ka kupeuteubiet. Watèe teungeut, watèe teungeut, nyoe tarek keudroe nafah, peuteubiet keudroe. Meunyoe biet geuyue bak geutanyoe tarek nafah, peuteubiet nafah, urosan droe teuh cukôp jai ureueng meuninggai. Pakon tuwoe tarek nafah. Tuwoe tarek nafah ka meuninggai. Ya kan? Wih, ka di, ka teungeut teutap tarek nafah. Ladôm brat geutarek watèe teungeut, grang-grung tu lagèe ureueng gajoe, lagèe ureueng peuteuneng tu. Jaga gop-gop, peuti tiga, tiga tarek nafah watèe teungeut. Gudra teupeu Allah. Mandum buet Allah. Nyang bèk lé jeuet keu darah, saréng lé ginjang, tateupeue-teupeue that. Nyoe urosan droe teuh. Hana. Dan ata nyang tapeubuet geutanyoe pun, walaupun nampak reuncana droe teuh, droe teuh, nyata Allah geurak mandum. Maka peue nyang teujadi ateueh geutanyoe nyoe ka lheueh neuatô lé Allah. Peue tugaih tanyoe meuiman? Siap terima takdir Allah. Harus siap. Pakon terima? Itu memang takdir Allah. Itu keputusan Allah. Saya senang dengan keputusan Allah. Walaupun yang diputuskan hana senang, tapi terhadap keputusan Allah harus senang. Qada qadar Allah harus rida, walaupun makdur kadang-kadang na nyang geupeurintahkan jangan rida. Roh lam keusalahan, soe teukeudi? Allah. Keupada keusalahan dan dosa nyan jeuet tarida? Hanjeuet. Nyan geuyue cegah, geuyue lawan. Tapi keupada keuputusan Allah harus rida. Aneuk tanyoe ka roh ipeubuet maksiat. Jeuet tarida? Rida ngon maksiat, maksiat. Maksiat nyan hanjeuet rida, tapi takdir Allah Rida, nyan harôh meurunoe peumeuklé. Sabab peugah mandum nyoe ata geude-geude lé Allah. Nyang gét geude-geude lé Allah, nyang brôk geude-geude lé Allah. Man peue pasai salah? Peue pasai geutanyoe han geubri teunang? Padahai geutanyoe geupeurintahkan rida deungon keuputusan Allah. Oh, nyan peureulée ileumé. Kepada keputusan Allah, itu rida. Kepada perkara yang diputuskan, kalau itu diperintahkan jangan rida, jangan rida. Nah. Meunyoe hana ileumé, aneh. Kiban ilée mumang tu. Nyang geuteukeudi lé Allah. Oleh nyan geutanyoe geupeurintah rida qada qadar. Oleh nyan geutanyoe geuyue lawan maksiet nyan. Nyang salah. Sementara nyan takdir Allah. Nyan meunyoe hana tabeuet, hana teudoh. Lagée contoh dia meunoe. Aneuk manyak geutanyoe, até itu ék ka teugasoe. Nyoe kan? Na neupoi. Aneuk manyak awak buleuen malahé. Pak itu ék peuduek ni, peuduek ni cacai na. Itu ék na meunan. Hana meubeungéh ni piké. Nyoe kan? Tapi hireuen na seunang ék teugasoe. Nah. Hana kan? Keu ék itu ateueh teumpat éh hana seunang. Teutapi keu tukang toh ék teutap hana beungéh kan? Ya kan? Keu ék nyan teuma hana seunang teubutoe. Teutapi keu ureueng toh ék, ék neumaya. Teutap tanyoe sudah hana masalah. Nyan memang sikap buet droe nyang neumaya. Ha, meunan cit ka tugaih droe ngon Allah Taala nyan, Allah nyan Tuhan tanyoe. Apa pun geuputuskan tanyoe rida. Nyang tanyoe keu macam teujadi watèe teuputôh lé Allah keu lagèe tapiké keudroe. Boh jameun cit tanyoe bak ureueng nyang ka lheueh meukawen. Roh gohlom geumeukawen, peulom na geumeucinta di awai. Saling rindu. Nyan keuh geumeuhayal keudeh sang mandum geuh lam syeuruga. Ya kan? Geumeuhayal sang geuh lam syeuruga. Baik, ada kejadian pun. Ada kejadian. Teulah meukawen ngon droe. Nanti jelek ngon droe. Ya. Kiban mah. Taleuek ke? Pedih? Ribèe. Oh, ribèe, 10 ribèe je. Di awai jameun. Han puléh keudeh. Meunyoe biet han geubi lé ureueng chik, kawin lagi. Ya, lheueh nyan, ka meucre. Hék, ureueng lheueh intat-intat. Dudoe ka meucre na beurah leupah. Karena keu lagèe tabayang mandum. Até keujadian nyan. Tabayang bahagia. Maka Nabi neupeuingat, "Ahbib man syi'ta fa innaka mufariquhu." Silakan cintai siapa saja, kamu akan terpisah dengannya. Tanyoe ureueng chik sayang that keu aneuk. Nyan preh. Meunyoe ka meuninggai, tanyoe meuninggai jih. Pasti kan? Terpisah ngon meuninggai ureueng chik atau terpisah deungon meuninggai aneuk. Na siap? Uroe nyoe geutanyoe nyang mantong na lakoe, na peurumoh, na aneuk sajan lam rumoh, na siap di saat Allah geutakdirkan geucok pasangan tanyoe maséng-maséng? Na siap tanyoe akan takubah aneuk nyan untuk seulama-lama jih? Na siap? Tapi teujadi kan? Peue na reuncana hana rida keuputosan Allah nyan? Maka harus siap. Man bahagia tanyoe ureueng meuiman. Allah geubri jalan jeuet tameusapat lom seulama-lamanya di syurga. Tapi syarat sama-sama udeb berilmu dan beramal lam donya nyoe. Sehingga Allah neupeurintah lam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai ureueng-ureueng nyang beriman, selamatkan dirimu, selamatkan keluargamu dari api neraka. Peuseulamat droe, peuseulamat keuluwarga dari apui neuraka. Meunyoe sama-sama masuk syurga, di sana akan berkumpul kembali. Ndak ada cara lain. Tapi Allah geukirém rasul untuk cara berkumpul bersama lagi di syurga. Tapi cara nyan kadang hana serius, ya. Tanyoe na hawa teuh na ureuëng chik ka meuninggai ingin bersama kembali. Saat bersama ureuëng chik roh beuet meunan meusapat lom. Na ingin? Na ingin? Ingin kan? Tanyoe na aneuk mandum-mandum meusapat idéh lam syurga. Ingin kan? Harus sama-sama masuk syurga lah. Cuma kiban cara, ikuti warisan Rasulullah, itu ilmu. Amalkan ilmu itu. Bahagia sekali. Ka, dua boh. Yang kedua, ridha. Yang pertama, sabar. Yang kedua, ridha qada qadar. Nyang keulhèe, tanyoe udép lam donya nyoe butuh rezeki. Bermacam kebutuhan perlu. Tanyoe butuh lapangan kerja, payah takerja, payah tamita rezeki. Tapi ingat, kadang-kadang rezeki nyan jeuet keu malapetaka u akhirat. Pakon tamong neuraka? Gara-gara rezeki. Kiban gara-gara rezeki? Macam cara. Na gara-gara rezeki hareuem, teugeumita bak geupaya geupeukaya droe ngon harta hareuem. Ka kaya ngon harta hareuem, dudoe keubah harta hinoe donya, gobnyan woe u akhirat, puwoe dosa u akhirat. Harta tinggai untuk warisan, dosa tidak terwarisi. Andai jih dosa karena harta nyan tinggai hinoe donya, lagée jiweuek harta meunan iweuek dosa, hana tapuwoe dosa u akhirat, bahagialah. Tapi hana, nyang iweuek harta, dosa geutanyoe hana iweuek. Uroe nyoe lam donya menghalalkan segala cara tamita rezeki. Rezeki nyan iweuek-weuek dosa puwoe u akhirat. Dudoe pakon tamong neuraka? Dosa. Dosa pakon? Dosa bak mita rezeki, mita kaya. Pat rezeki nyan, idéh i donya ibagi-bagi. Ilôn, lôn tamong lam neuraka, karena lôn woe u akhirat membawa dosa-dosa yang tidak terampuni. Na kadang-kadang rezeki haleue, tapi tinggai ibadat nyan. Gara-gara kidée han geureupok jak beuet, gara-gara meukat han geureupok ibadat, gara-gara jak u blang, jak u glé, tinggai iéleumé, tinggai ibadat. Pakon hana jak majlis taklim, halangan, hék that keureuja meunoe. Malam singoh kiban jak, kiban éh neujak, na mita iéleumé. Reuncana lusa keureuja bubagaih lheueh suboh, hana lôn jak malam nyoe, peureulée bawai keureuja singoh. Halangan hék engkau likot atau peureulée awai keureuja ukeue. Goh jih sabé hana trok geuh nyan na. Dan rezeki. Jahil hana meurumpok iéleumé karena pikiran cari rezeki. Kon geutham cari rezeki, silakan cari rezeki, tapi jangan memaksa diri sehingga tuwoe masa depan akhirat, tuwoe keu maté. Nyan bék, jaga keseimbangan. Silakan jak u blang, jak u blang aju. Pi bak gadôh syeuruga, bék tamong neuraka gara-gara jak u blang beuh. Silakan meukat, meukat aju, tetapi bék tinggai kepentingan masa depan beuh. Bék tuwoe keu maté. Itu manusia cerdas. Maka untuk ata nyan tanyoe bék idaya lé syaitan, ya keu deuk, ya keu gasien, bék ya tanyoe. Nyang ka geutuléh gasien teutap gasien, nyang geutuléh kaya teutap kaya. Siap miskin, siap kaya, ada, ada, enggak ada, ya enggak ada. Meunyoe gohlom maté hana peue susah. Teutap na cara, maka butuh hati nyang tawakal keupada Allah. Phôn sabar, nyang keudua ridha qada qadar, nyang keulhèe memiliki hati nyang tawakal keupada Allah. Nyan ileumèe nyan payah that. Ma teutu'oh. Ileumèe teuntang sabar, ileumèe teuntang ridha qada qadar, ileumèe teuntang tawakal. Kiban cara tawakal nyan? Nah, ma bèk tabeuet malam nyoe, hai tadeungoe, ilôn pih hai ilôn peugah. Bèk trép that tapiôh. Sikureueng-kureueng meunoe, tanyoe na gurèe-gurèe nyoe, nyan jak beuet. Dan mita kiban na, beubeutôi-beutôi dia memiliki hati yang tawakal. Rahasianya luar biasa. "Wa man yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuh." Siapa yang benar-benar tawakal kepada Allah, maka cukup dengan Allah. Allah akan membantu, punya cara tersendiri. Meunyoe Allah ka neulindungi, ka neubantu, neubri solusi, selesai. Sayang ureueng meuiman ka geupeurunoe lé Nabi, ka geupeugah lewat Al-Qur'an, nyoe pat rahasia teubesar jih, tapi geulupakan ata nyan. Hana muphom ata nyan. Itu rahasia yang luar biasa. Tapi kadang-kadang sayang, orang Islam tidak tahu Islam. Karena hana trok. Maka memiliki hati yang tawakal. "Wa man yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuh." Ha, malah geutafsirkan, geuterjemahkan, ayat "Wa may yattaqillah" yang termasuk ureueng yang tawakal kepada Allah, "yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Selalu neubri solusi jalan keluar lé Allah dan neubri rezeki di luar gambaran dan sangkaan. Meureumpok rezeki. Bah hana mubayang meureumpok rezeki. Tapi meunyoe geuneuk geupeulaku lé Allah, bak tabayang laba hana rugoe. Bak tamita kaya hana meureumpok gasien, bak tamita laba hana habéh beungkai. Nyan nyang keulhèe, tawakal. Nyan jak beuet lom. Ya teumanyong lom, bila na Abu Luk ibarat cara menjadi manusia yang tawakal. Karena ureueng bertauhid, bertawakal. Hana arti, bukon ubit arti tauhid. Hana berfungsi tauhid meunyoe hana memiliki hati yang tawakal. Nyang keupeuet, tafwid. Tafwid. Hal-hal nyang geutanyoe han ék tapastikan baik dan buruk, beruntung atau rugi, serahkanlah pilihan pada Allah. Jangan paksa kehendak. Sehingga lam agama geupeurunoe teuntang istikharah. Nyan istikharah nyan bèk watèe meukawen tok. Watèe keuneuk meukawen trok pasangan, nyan sagai istikharah. Laén hana. Oh, bèk, ban saboh nyan istikharah. Bak sesuatu nyang hana pasti baik, istikharah. Sehingga seurah bak Allah, "Ya Allah, meunyoe jroh beurôh, meuhana jroh bèk rôh." Oh, tanyoe taneuk meukat, taneuk mita laba. Pertama nyan na gèt bak geutanyoe donya dan akhirat. Ha, baik di sisi Allah, menurut Allah keu geutanyoe. Hana teuntèe, kadang hinan brôk, hinan meurumpok nuraka, hinan meurumpok susah, hinan meurumpok rugoe donya akhirat. Sesuatu yang hana pasti baik dan buruk, ha, serahkanlah pilihannya kepada Allah. Walaupun nafsu geutanyoe berselera, hana serahkan kepada selera nafsu. Ha. Lagèe ureueng keuneuk meukeuluwarga, galak-galak that, tapi gèt hana teuntèe. Hana peuturot galak até nyan, tapi teutap istikharah, "Ya Allah, meunyoe jroh beurôh, meunyoe hana jroh bèk rôh." Ha, pat makam-makam tafwid nyan, teumpat-teumpat teuh peukara-peukara teuh tanyoe talakukan tafwid, nyan hinan harôh tateupeue dan meurunoe tajak beuet. Maka peuet boh hal nyoe, hal terpenting modal untuk udép lam donya. Meunyoe tagantung bahagia udép nyoe meusti bak kaya, tanyoe gohlom teuntèe kaya. Tagantung keusuksesan udép nyoe meusti bak seunang, tanyoe gohlom teuntèe seunang. Macam cobaan trok nyang hana taduga. Tetapi meunyoe siap deungon keusabaran, apapun kondisi dunia, siap deungon ridha qada qadar, siap deungon tawakal, siap deungon tafwid, apapun kondisi, tanyoe bisa tajalani deungon senyum. Hasanah fid dunya, hasanah fil akhirah. Nyoe ileumèe-ileumèe nyan, nyan payah tameurunoe. Jadi, han sép ngon tatu'oh seumayang teuh. Nah, bah, ka jeuet nyan, wallahu a'lam bishawab. Tamong lam sesi nyang keudua. Dan terima kasih sama-sama kita ucapkan kepada Yang Mulia Ayah yang telah banyak menyampaikan pencerahan ilmiah kepada kita nyoe Bapak Ibu. Hadirin sidang jamaah yang dirahmati Allah, untuk selanjutnya kita buka sesi tanya jawab. Sebelum lôn tuan baca pertanyaan yang sudah masuk, barangkali na pertanyaan secara langsung dari umi-umi dan teungku-teungku, kamoe persilakan. Nyang na pertanyaan ingin teumanyong bak Ayah, neutunyok jaroe mangat tajok mik. Operator. Pak Nambo. Pak Nambo. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Pujoe keu Allah, seulaweuet keu Nabi nyang kamoe hormati, Al-Mukarram, Ayah di sini. Terima kasih atas kesempatan. Langsung laju. Nyang phôn meunoe, Ayah, mengenai masalah lawét nyoe, mengenai masalah najih. Jadi, le ureueng kadang-kadang lawét nyoe ka na meuthén ngon geumeurah. Lheueh lok-lok, lok-lok, langsung laju bak talo. Untuk geuadé, nyan seumayang. Nyan kiban huköm mengenai masalah meuthén geumeurah nyang model lagèe lawét nyoe. Berhubung hana ureueng teumanyong, na lôn tanyong saboh teuk, Ayah. Nyang keudua, Ayah, mengenai masalah ureueng peugala umoe. Lawét nyoe di ureueng po umoe hana geumoe ataupun geumoe lé ureueng po umoe, ureueng po tanoh, gobnyan lantaran ka peugala, umoe ka geucok lé ureueng po umoe. Nyoe ka keuh asoe pajoh lé ureueng po umoe sabe-sabe, nyan kiban keuteuntuan huköm dan kiban peunjelasannya, ya, mengenai masalah peugala dan umoe geumat oleh ureueng po umoe. Nyang keulhèe, Ayah, mengenai masalah undangan khanduri. Kadang-kadang di ureueng beuhôi bak khanduri neujôh. Hana meuteumé jak khanduri neujôh. Nyang na watèe bak 44, hana geundang lé 44, geujak lé bak 44. Geundang bak neujôh. Hana geujak bak neujôh, beurhalangan. Bak 44, hana geundang, meugeujak teuk. Nyang meunan, Ayah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Untuk sementara, karena lhèe boh pertanyaan, mohon kesediaan Ayah untuk menjawab. Yang pertama menyangkut dengan kesucian pakaian, darah pakai mesin cuci, ya. Pertama, meunyoe tapeugah teuntang mesin cuci, nyan jih mesin cuci nyan pertama le model. Nyang keudua ukeue kadang kiban lhèe model lé beugöt. Maka jih meunyoe hana tapeugah keu model, tatanyong teuntang model mesin cuci nyang teuh, nyan tatu'oh tajaweueb. Karena nyang inti jih meunoe. Seandai jih na mesin cuci, ipeusapat ie dalam mesin cuci rayeuk, peusapat ie dalam, trok ukoran ie dua kulah. Nyan adak tapasoe pakaian keunan nyang meunajis, meunyoe hana beurubah ié dan beurubah rasa, hana peue-peue. Tapi nyoe kadang na peusoalan. Ié jih han item le trok ukoran dua kulah. Ni. Ha. Nyan meunyoe jih ié hinan teutap dan hana meungalir keuluar, jih meunajis. Nyoe tatucok banda najis tatiek u dalam, maka benda nyan najis, nyang beunajis nyan han suci, malah ié dalam beunajis. Tapi meunyoe ié nyan meungalir, iteubiet dari plè inoe dan bergerak dari ilée ju keudeh u luwa, nyan han meunajis. Kan ié teutap. Ha. Maka nyan nyang peureulée tateupeue lé. Maka cara jih untuk bék beunajis, ié nyan langsung bergerak, tidak berhenti dan langsung mengalir keluar. Ha, nyang ban. Cuma nyang gét, ijih ureuëng barô geutuoh ata nyan, lam praktek geutapeurunoe kiban cara dalam menggunakan mesin cuci nyan supaya bék beunajis ié lam mesin cuci dan bék beusuci pakaian. Nyang keudua, peue? Nyan tajameun tahu namanya tetapi masalah peugalak. Ada tajameun kisah dia tajameun. Arti jih, nyang na lam agama borok. Borok jaminan utang. Ureuëng utang, borok jih geukheun jaminan utang. Nyan geupeu, bahasa Aceh peugalak. Memanfaatkan borok lé ureuëng utang dan menjadi syarat terikat ngon utang nyan, nyan hanjeuet. Geupeugah lam akad, "Nyoe lôn cok méuh nyoe, oh, lôn peuutang keu droeneuh ngon gala tanoh borok, borok tanoh blang." Ha, tanoh blang nyan geumanfaatkan lé ureuëng peuutang. Meunyoe nyan dasar geupeuutang geucok laba rot tanoh, nyan hanjeuet. Cuman meunyoe ureuëng po blang, ha, ureuëng po blang geujok di luar akad tanoh nyan geumu'ue lé ureuëng nyan, silakan. I ureuëng nyang peuutang adak hana geujok pih geupeuutang. Adak hana geujok hak mu'ue, hak manfaat pih geupeuutang, nyan hana peue-peue. Teutapi meunyoe barô geupeuutang, beuitem jok tanoh, beujeuet imu'ue lé ureuëng peuutang, nyan hanjeuet. Nyan ka itamong dalam riba, mengambil untung di dalam hutang. Hutang nyan tabarok, membantu. Bukan cari untung. Kalau mau cari untung, lakukan akad jual beli atau sewa menyewa. Nyan hinan akad cari untung. Nyang keulhèe tu. Geuyue jak bak khanduri, jak bak jok bu bak geuh nyan, bak uroe tujoh, tajak bak uroe peuet ploh. Nyan jih khanduri laén, kecuali khanduri tujoh jih geupeugah keu ubah keu uroe peuet ploh lé, na beujeuet-beujeuet ilée, pleh tu lé. Berikutnya lôn tuan baca pertanyaan, ya. Yang pertama, bagaimana hukumnya setelah kita pergi umrah, sementara kita tidak sanggup lagi pergi haji karena tidak cukup uang lagi? Yang kedua, bagaimana cara menghilangkan penyakit hasad yang sudah berakar dalam hati kita? Kemudian nyang keulhèe, Ayah, Bagaimana caranya kita untuk mengetahui jati diri kita sendiri? Nah, lhèe boh pertanyaan, mohon jawaban dari ayah. Pertama, menyangkut dengan woe umrah han tanggong lé jak haji. Woe umrah han tanggong lé jak haji. Ureueng nyang wajéb haji, ureueng nyang wajéb haji, meunyoe geucok sikap deungon geujak umrah gagal haji, nyan jeuet. Geutuka, ilôn nyoe hana jadi lôn jak haji, lôn jak umrah mantong. Nyoe lôn jak umrah, hase jak haji. Sementara haji nyan ka wajéb ateueh nyan. Nyan meunyoe geupeugagal haji kareuna geujak umrah, nyan han jeuet. Tapi na ureueng, geuh nyan cit reuncana geujak haji. Ada watèe geujak umrah, reuncana teutap geujak haji. Hana geupeugagal ngon umrah nyan. Han jeuet keu sabab gagal. Cuma dudoe keujadian gara-gara geujak umrah nyan, dudoe ka hase lé geujak haji. Meunyoe tanpa niat dari awal lagèe nyan hana peue-peue. Tapi nyoe haji nyang ka wajéb ateueh nyan. Kemudian pula? Peugadôh peunyakét hasad. Hai peugadôh peunyakét hasad, mit, meunyoe cara peugadôh, ha, nyoe haba nyang singkat, jak beuet, jak meurunoe ileumèe teuntang hasad, dengki, dan meurunoe ileumèe cara peuubat dengki. Cara peuubat dengki, beda ureueng, beda cara peuubat. Maka cara-cara jih mandum nyan geubahas di dalam ileumèe bab hasad. Maka wajéb beuet ileumèe nyan. Kareuna mandum tanyoe na bawaan peunyakét dengki. Ya, beuet ileumèe nyan. Man, ék seuleusai dengki nyan deungon seubuah jawaban. Meunyoe seuleusai, luar biasa. Kiban cara ayah tapeuubat peunyakét dengki, langsung jaweueb laju. Waga tahok bèrèh, nyan mangat that. Igoe he ibeuet, ibeuet dah na bèrèh-bèrèh. Tanyoe ngon jawaban ka bèrèh. Biu jawaban ka bèrèh. Nyan hana mungken. Cuma baru geuh bèrèh. Ha. Pertama, wajéb tanyoe tajak beuet bab dengki dan bab ilaj dengki, cara menerapi dengki, membuat hati itu bersih dari sifat dengki. Man meunyoe cara seucara umum supaya tanyoe bèk dengki, tanyoe bangunlah cinta dan niat baik antar sesama. Hidup menyintai dan menyayangi dan selalu ingin melakukan kebaikan kepada orang lain. Nyoe nyan konsep udép akan gampang hilang dengki. Ureueng nyang geutanyoe cintai, ureueng nyang geutanyoe sayangi, ureueng nyang geutanyoe ingin peubuet keubaikan, han mungken seunang jih susah geutanyoe dan susah jih seunang geutanyoe. Meunyoe geutanyoe menyayangi mereka, maka menyayangi antar sesama, hidup niat menebar kasih sayang dan cinta antar sesama, ha, nyan insya Allah dengki akan hilang. Tetapi hidup saling menyintai dan menyayangi antar sesama, nyan pih buah. Nyan pih na buah. Tidak peugah, nyoe peunyakét, nyoe ubat, ubat pih buah. Ima udép saling menyintai dan menyayangi. Senang di saat melihat orang lain senang, susah di saat melihat orang lain susah. Nyan iban jalan. Ha, maka lam hal nyan, pun geutanyoe meunyoe peureulèe beugöt akai, pun peugöt-peugöt droe lé. Peugöt bibi, peugöt-peugöt droe. Nyan insya Allah, salah satu jalan untuk untuk dudoe akan gét biet-biet. Meu ureuëng peupungo-pungo droe pih na nyang rhot biet-biet pungo. Ya, pungo-pungo pura-pura droe ka biet-biet pungo. Ada ubat ni. Ha, ini meunan nyang penting keu gét, peugét-peugét droe dilée. Hai tem gét peugét-peugét droe ka meuri janggal, ada beujanggal pih na pungo, peugét-peugét droe dilée. Lé ureuëng teungoh. Watée ureuëng hana jeuet kan tu, ngon keuieng geupeutimang tangai. Wéh, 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 kan peupuwéng ka jeuet. Ha, aju, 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 akan beutôi-beutôi gét. Ha, maka tangan, nyang peureulée tanyoe ureuëng bék dengki, meuteu'oh, gét-gét droe dilée. Teupeugah kok sijih ka sukses, nyang tanyoe pih teuseunang-seunang droe dilée, seunang biet-biet hana. Ku seunang, ku bukan seunang, tapi kadang jih seunang. Nah, dari kadang kau susah, oh, ku leupah susah, dong peugah dong kalau ureuëng jih susah. Tapi susah droe dilée, baik sadar. Insya Allah, ya, salah satu. Oh, kan? Yang lain pun. Cara mengetahui jati diri kita sendiri. Nyan peue maksud jati diri nyan? Ya, hana tu'oh jaweueb, hana tu'oh maksud. Karena ureuëng teumayang nyoe hana tusoe pih nyang teumayang, pakriban maksud geuh nyan. Eh? Karena jati diri nyan luwah. Luwah pengertian jih. Nama na jati diri fitrah manusia, nama na jati diri, tanyoe jati diri ureuëng beriman, pakiban. Makanya mengembang, hana muphom lom pertanyaan. Baik, hadirin sidang jamaah yang dirahmati Allah. Berikutnya kembali kami buka yang ingin bertanya secara langsung, kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang kamoe ingin tanyong, Ayah, tentang masalah rezeki yang halal ataupun rezeki yang haram. Karena ka jeuet saboh tren turun-temurun, bak geutanyoe tamulai mudeb deungon gala-meugala. Cuntoh jih, hai GAM teungoh bila ka meukawen, kah ka pajoh ata ayah tuan keu ilée meudua lhée thon, hana takah useuha ka keubah, di saat troh watée teungoh, ék ka gala lé kah umong gob, jadi ngon nyan kheueh kah ka mudeb. Nyang peureulée tanyoe teupeu nyang bahwa nyang peureulée nyang geutanyoe deungoe-deungoe, geupeugah lé Teungku, tieb-tieb saboh darah nyang timoh dari harta nyang hareuem, maka neuraka kheueh nyang cocok untuk jih. Teuma kiban meunurot turun-temurun udeb geutanyoe inoe di Aceh nyang jeuet keu tradisi lagée nyan, geutanyoe tamulai deungon harta nyang hareuem, peu kheueh geutanyoe nyoe banmandum dalam neuraka, Ayah? Mohon jawaban dari Ayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Silakan, silakan. Dari ureueng inong na nyang ingin teumanyong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ayah yang dimuliakan, hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe kaitan dengan karab sibak seubok, ya. Jadi, ka mulai ya meurumpok-meurumpok karena ka toe pemilu. Dalam jak meurumpok-rumpok nyan, cuma sebagian taturi ureueng, tatu'oh krat jih. Ya. Tapi karena bak meukilek-kilek, kilek-kilek, sehingga teubawa arus. Ya. Nyan dari geupeugah-peugah, peu kheueh tanyoe na payah taijtihad, nyang sejumlah ureueng nyang peugah na jak meurumpok, na nyang kirém ureueng macam-macam. Alian ketika ka lheueh taijtihad meunurot keumampuan dan sebagian ka lheueh taijtihad bak gurée-gurée, karena nyoe na padub-padub boh, baik pileg maupun pilkada, gubernur, bupati, sampai keudeh u Jawa, na padub boh, na padub boh tingkat. Dalam pada boh tingkat watée lheueh tabi-bi suara, sehingga yakin geutanyoe, rupa jih watée lheueh keujadian ka aman sinan, ka meubalek that. Phon geupeugah, nyan ka abéh. Akibat daripada nyan, secara kasat mata agama nyoe ka salah. Ijtihad bunoe nyoe takira beutôi, malah ka tawakal, deuh sang desya nyang buet. Nyan ék meu-akibat tanyoe nyang tatôb nyoe meudesya. Halian na sibagian hasé ijtihad dan tadeng bak gurée-gurée, peunaikan DPRK, DPRA, nyan tu, na limong, nam boh ta-ijtihad, dua boh nyang paih. Dua boh alhamdulillah beutôi peubuet, adakala beutôi dan sang beubi desya. Peuet boh cit meuramah. Nyang bak meuramah nyan, ék meuramah desya-desya geutanyoe gara-gara ijtihad tabi suara, sehingga gobnyan memudahkan lôn meupeubuet nyan. Nyan lagée nyan ilée ayah, kamoe lakée syarah pandangan dari ayah, mudah-mudahan menjadi peuneuki ileumé bagi kamoe dalam menghadapi, sabab nyoe ka ramé ureuëng jak peugah-peugah, jak peugah, jak peugah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, dari ureuëng inong na nyang ingin bertanya? Hana? Na, Pak. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kejadian bakal yang sering terjadi, jadi kamoe aneuk dara atau ureuëng nyang gohlom kawin, tadeungoe-deungoe geupeugah han geubri jak bak ureuëng meuninggai. Jadi nyang ingin kamoe tanyong, peu kheueh na dasar hukum dalam agama atau na bertentangan dengan agama? Terima kasih. Terima kasih. Baik, untuk sementara na peuet boh pertanyaan, ya. Yang pertama menyangkut dengan rezeki hareuem. Mohon jawaban, ya. Dalam hadis, guru peugah, "Kullu lahmin nabata minal haram, fannaru aula bih." Setiap daging yang tumbuh dari haram, yang haram, maka neraka lebih layak tempatnya. Maka, sumber halal nyan hal yang terpenting untuk masa depan akhirat. Mampuka jeuet tajak ponis ureuëng nyang ka pajoh hareuem langsong gobnyan lam neuraka, nyan han jeuet tajak ponis lé tanyoe, nyan urusan Allah Taala. Ha, urusan Allah Taala. Tetapi bagi setiap pribadi geutanyoe harus tamat bahwa hal yang sangat membahayakan bagi akhirat adalah harta hareuem. Karena harta hareuem nyan membuat tenaga dari harta hareuem nyan, darah dari harta hareuem nyan han jeuet keu tenaga bagi peubuet kebaikan. Sehingga nyoe di dalam ureuëng-ureuëng para ahli ibadah, kadang-kadang geupeugah, ureuëng nyang ka seulalu udeb lam ibadah gara-gara sesuap harta makanan haram, kadang jeuet keu seubab beurpaléng dari ibadah, han ék geusaleng. Begitu bagi ureuëng nyang memang geubri risiko lé Allah. Arti jih jeuet keu peunyeubab, ya. Maki baca, maka peureulèelah ileumèe-ileumèe mita rezeki haleue. Ha, pakon di dalam kitab fikah geubahas bab muamalah, teumasuk lam muamalah nyan adalah ileumèe teuntang halal haram di dalam beurusaha. Hanjeuet tanyoe beurusaha ureuëng meuiman nyoe, apabila hana ileumèe teuntang sah dan batal, halal dan haram. Hai memang mita rezeki meunyoe ureuëng meukat, bloe 10, bloe 15. Nyan han sép ngon tu'oh mita laba toh. Tapi harus tatu'oh teuh nyang haleue, teuh nyang hareuem, teuh nyang sah, teuh nyang batal. Hana tamita ileumèe nyan. Tanyoe tamita rezeki, ileumèe mita rezeki han tamita, dosa. Berbuat dosa lam mita rezeki itu dosa lain lagi. Makanya hal yang penting, yang peureulèe. Yang kedua, menyangkut dengan politik, ya. Menyangkut lé nyang keulhèe masalah ureueng inong jak bak kubu. Nyan nyang geupeusalah, salah ureueng inong karena han itheun keugundahan. Karena watèe gundah roh meuragong-ragong roh nyan, maka hinan faktor sensitif ureueng inong karena faktor nyan geutham. Nyoe ureueng inong jak bak ureueng meuninggai. Ureueng inong jak bak ureueng meuninggai hana geutaham. Boh dara, boh tuha. Teutapi meunyoe na kondisi hinan nyang jeuet keu hareuem, nyan geutham karena kondisi. Sapai gah meuninggai nyan. Terjadi hal-hal yang terlarang bak mukhalatah, terjadi fitnah-fitnah. Nyan geutham karena nyan, kendiri jak bak ureueng meuninggai. Geutanyoe sipeuet lé tajak bak ureueng meuninggai maté nyan maté. Pulang nyang sehat-sehat, brat that tuwoe keu maté, brat that kalon maté, sigeuyue jih. Tapi bèk trok keunan terjadi fitnah. Terjadi hal-hal yang terlarang. Maka ureueng geucok keubijakan han geubijak, mungkin geukalon kondisi na sesuatu nyang hana gèt, watèe trok awaknyan. Nyan keubijakan. Nyan terserah. Misalnya geutham, watèe geu terjadi hal yang berdosa. Nyan adak kon masalah tham nyan kon tham langsung tham, teutapi geutham karena geukalon na akibat dosa-dosa. Nyan tergantung, bukon kesimpulan tokoh-tokoh hinan nyang tham nyan. Meunyoe tham khusus jak bak ureueng maté, nyan lôn hana lôn teupeue ileumèe, hana ileumèe lôn tham jak bak ureueng meuninggai. Hana ileumèe lôn nyan. Nyang keudua, peue menyangkut deungon peusoalan demokrasi uroe nyoe, ureueng nyang tawan droe tawan nyoe. Cuman tanyoe nyan peureulèe beutateupeue. Beutateupeue sebuah fenomena di geutanyoe nyoe nyang generasi udeb nyang lahé di era demokrasi, khusus jih keu geutanyoe ureueng Islam, bahwa dua boh hal nyang paleng jadi masalah. Pertama, dengan pesta demokrasi setiap 5 thon sigoe, hinan terbeulah umat Islam, terpecah kekompakan ureueng Islam, berkesebelasan-kesebelasan, sehingga timoh hal-hal nyang hareuem dan dendam. Karena hansip akhlak. Di saat berbeda, ujungnya bermusuhan dan dendam. Nyan masalah nyang pertama. Akhé jih gadôh keukompakan ureueng Islam gara-gara politik demokrasi. Nyang keudua, ureueng Islam di era demokrasi hana mampu melahirkan pemimpin-pemimpin yang benar-benar takut pada Allah dan sayang kepada yang dipimpin. Ciri khas pemimpin di kalangan ureueng Islam adalah takut pada Allah, sayang kepada yang dipimpin. Trok era demokrasi nyoe tergantung apa kata orang banyak. Orang banyak boh salah, boh beutôi, ndak peduli. Nyoe jadi dua boh masalah. Maka, Menyerahkan urusan pada orang yang tidak mampu dan tidak amanah itu dosa. Sama dengan membantu pengkhianatan, merusak amanah. Cuma, dalam keunyataan jih, soe peurunoe ureuëng supaya geutu'oh haleue hareuem inan, teuh dosa-dosa. Ilôn nyoe nyang teujadi, menyerahkan pilihan, memilih pada orang yang tidak layak memilih, dan menyerahkan yang dipilih pada orang yang tidak layak dipilih. Nyan hanjeuet lam agama. Yang memilih harus layak untuk memilih, didik dulu. Karena meunyoe menyerahkan urusan pada bukan tempatnya, itu kehancuran. Piléh peumimpin, piléh ureuëng-ureuëng nyan, nyan hana gampang tatu'oh. Hana mandum ureuëng itu'oh. Jangankan ipiléh ureuëng hana ituri, ipiléh bak keuchik gampông mantong lôn tatu'oh. Hai ureuëng gampông. Watée ka lheueh piléh barô ipeugah salah, padahai meuturi dari manyak kon. Lheueh piléh ka pakat peutreun lom. Yang memilih tidak tahu bagaimana memilih pemimpinnya. Atau yang mengurus amanah, menyerahkan, siapa yang menyerahkan amanah. Karena nyan urusan mat amanah, urusan publik. Ha. Pakon takalon lam Islam, aneuëk dara nyang gohlom peureunah meukawen geujok hak keu wali mujbir untuk peukawen, na hak paksa. Keupeue? Karena jih hana peungalaman, rot salah ipiléh peumimpin nyan. Hai lakoe keu peumimpin peumoh. Nyan jih hana geubi wewenang peunoh, teutapi na geujok hak keu wali mujbir. Soe suami jih? Ureuëng nyang sayang keu jih, maksud jih. Han geuilanya jih. Han geupiléh beurangkaho geujok jih. Walaupun droe galak. Peue sabab hana mampu ipiléh peumimpin? Payah jok peungalaman. Barô na geujok hak nyang ka lheueh meukawen. Ka lheueh peureunah irasa, nyan ka iteumé. Kiban peumimpin nyang gét ka na ka lheueh rasa. Meunyoe gohlom, payah pimpin, payah piléh lé ureuëng nyang leubeh senior nyang muphom. Nyoe uroe nyoe paléng na, one man, one vote. Satu orang, satu suara. Ureuëng-ureuëng bisu, satu suara. Maka meunoelah keujadian. Hana cara laén, peurunoe umat bék salah tapiléh. Nyan wajéb peurunoe. Soe peurunoe? Ureuëng na iéleumé. Karena piléh keupala rumoh tangga gampang, piléh peumimpin rumoh tangga hana gampang. Mandum asai ka jeuet keu suami jadi keupala rumah tangga, tapi belum tentu dia peumimpin Islam lam rumoh tangga. Yang memimpin orang Islam, yang dipimpin orang Islam, tapi kepemimpinannya bukan kepemimpinan Islam. Cari-cari alasan. Lakoe ureuëng Islam, peurumoh ureuëng Islam, watée lahé aneuëk ureuëng Islam, tetapi itu bukan pemimpin Islam. Bahaya. Kiban ciri khas pemimpin Islam, ada rasa takut pada Allah dan ada rasa sayang kepada yang dipimpin. Ci ingat, ci bayangkan meunyoe apabila kepala rumoh tangga keu Allah hana yo, Keu peurumoh hana sayang, keu aneuëk hana sayang, peue nyang akan teujadi? Ka hana yo keu Allah na sayang, teulindong ngon sayang, han dilée. Atau memang hana sayang, yo keu Allah, hai dilakukan macam-macam karena yo keu Allah. Tapi sayang tan yo keu Allah hana, maka wajar terjadi pengkhianatan. Ha, inan mantong ilée phon. Cuman buet tatakat-takat nyan. Nyan spekulasi, nyoe sanggot kali nyoe. Pandai na. Pertama salah dalam fikir. Nyang fikir gét pih salah, nyang peugah pih salah. Sabab tanyoe ureuëng Aceh, baru gét tapati, wah buet. Ipeuyö ngon ipeungeut. Ya bacut, ipeungeut bacut nyan ka bèrèh. Meunyoe ipeugah lagèe na, nyan han cocok ilèe. Nyan hana ipeuyö-peuyö, hana ipeungeut-peungeut, nyan han kuat patéh lom. Ipeugah lagèe na. Maka, meujak ureueng teumeungeut karena memang nyan galak droe teuh. Memang ngeut droe teuh. Nyan hana ngeut droe, pane jak peungeut igoe. Pasti ureueng cara kiban jak peungeut igoe. Karena ureueng ngeut kan. Baik salah-salah ureueng teumeungeut. Atah ngeut lom. Jadi jameun ureueng Aceh mai jajah hana beungeut. Pakai beungeut. Salah droe teuh, ngeut droe teuh. Maka dalam agama lagèe nyan lé kriteria. Yue piléh. Ha. Cuma tanyoe ka lheueh taeu. Ya, ka lheueh tatimang-timang ngon ileumèe teuh. Nyoe gét. Memang niet tanyoe untuk mangat gét. Dudoe hana gét nyan keuputusan Allah, han salah tanyoe. Nyoe phon kon sikan tapiléh gét, tapike keu gét, tapike keu keupeuntengan droe. Soe nyang bi péng, soe nyang le jok péng keu geutanyoe. Ya, nyan hinan ka salah. Keuneuk le buet, nyang le péng nyan ureueng hana sayang keu Allah, hana sayang keu tanyoe dan hana yö keu Allah. Bahaya. Nyan gohlom tabahas bahwa meunyoe salah-salah geutanyoe talakukan, tajalani hana teu'oh ata demokrasi nyoe, nyoe tajok naseb aneuk cucoe geutanyoe bak jaroe musoh. Ladôm na ureueng peugah, nyan politik nyan hana urusan tanyoe. Tanyoe ureueng jak u blang. Jak u blang mantong, nyoe urusan gob. Hana urusan.